¿Realmente esta pelota no hace ruido? Lo primero que me llamó la atención es el material del que está hecho la pelota, ya que es de espuma y parece ligeramente más pequeña que un talla 7 normal. Siendo sincero, el bote no se nota igual, ya que parece como si fuera una pelota que no está muy hinchada, pero lo más importante, ¿realmente no hace ruido? Obviamente algo de ruido hace, sin embargo es muchísimo menos que la mitad de lo que puede hacer un balón normal. Lo que menos me ha gustado hasta ahora es que se están formando agujeros en la espuma, no sé si por el desgaste o es normal. Aunque esperaba un balón de goma, este también me ha gustado y quizás de otras marcas sean mejores, por eso le voy a dar una nota de 7/10.